Ja mensen, goedemorgen, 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 goedemiddag, goedenavond iedereen, mensen. Dit is het programma A Konfo na Yu Sani. Dit is Brada Gino Vient en a obia na Titi. Mensen, mi e bari odi alamala san de dape ini Sranan, Europa, ini a nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti, mensen. Mi e bari un dape wan bigi odi pe un de. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari un alamala odi. En mi pikin fu liba, e bari un alamala dape pe un de wan bigi, bigi odi. Te nana, te na tata, en mi e bari den konfo fu unu anga ala lespeki, anga sakafasi, wan bigi odi. Di un teki a ten fu kon arki a program en kon si Gino Vient en Titi tide tapu na sonde bakadina disi, mensen. Lespeki, lespeki, lespeki. Sede mi e lafu, omdat wan tra sani dyompo kon na mi ede. Dan taki, hey, no taki san zomaar. Denki bun fa yu e taki, yu verstaan. Ma na ya mensen, mi wani bari un alamala odi, den wan san ben abi wan friyari oso san pasa. Mi e feliciteer un alamala, lespeki nanga grani, dati un ben abi wan bun dei, dati mi sabi un nyan, un dringi, of un sidon na oso rustig. En den wan san abi den lobiwan san de na at'oso, of san de na oso, san e sidon siki siki. Now un kon betre esi esi baka na un lobiwan. Anga den wan san tyari den lobiwan go na sabana. Mi e kondoleri un alamala nanga a verlies fu un lobiwan. Na so a grontapu de, eenmaal na so wi e libi leki libisma tapu grontapu, wi e kon en wi e go baka. Lespeki, grani. A so mi e bari den sma dape na Sranan, na Para dape, Nickerie, Coronie, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Commewijne, boven Brokopondo dape, en den sma na Saramacca, ala den sama dape na ini a binnenland, den wan san e wroko ini a gowtu dape, un luku fa un e wroko, en un wroko switi anga unsrefi, en un hori anu makandra en du a wroko san un wani du dape na binnenland. En na ini a foto tu mi e power un alamala, en mi sabi na ini Sranan a e go moeilijk dape. Maar efu un luku a heri grontapu, ala sani moeilijk, du ala sani de na wan degedege nownow de, mensen. En dati na sani. Dan so mi e bari ala den sma dape na Sranan wan bigi odi, lespeki, grani nanga sakafasi. En den sma dape na Europa, na ini, kon bari den sma dape na Fransi, na South America dape tu, na Frans Guyana dape. Odi, odi te na Brasil. Steven san de na Brasil nownow de, odi, odi, lespeki anga sakafasi. Mi e bari odi dape na ini Brasil kondre. En den sma na Frans Guyana, mi e bari dape frow Niki, Celine dape, anga ala den sama na ini Frans Guyana dape, fu Sranan afkomstig. En dan mi e bari den sma dape na Europa, na Holland, Holland, dape na ini Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Utrecht, Lelystad, Hilversum, un alamala pe mi e bari wan bigi odi. A dyersi sribi na mi ede. A no sribi. A dyersi na lesi, na fa a weri de nownow de, mensen. A sani e go ini a winter, dan a man, ala en koti de dyaso tu bij, daarom a weri mi de so wan sribi fasi. Ma mi no de sribi, mi de bun, mi de bun, ai. Ya man, mi de bun. Ya, un alamala pe mi e bari wan, ala den sma dape na Pari dape, Mels dape, nanga den chief, odi, odi, anga tan Engeland, brada dape, odi, odi, Steven dape, odi, odi, lespeki, grani anga sakafasi. Mi e bari wan bigi odi ini a program A Konfo na Wi Sani. Mensen, tide wi o taki abra profeet yorka, omdat wan brada skrifi wan sani gi mi. A dan skrifi, dan mi o taki pikinso over a profeet yorka, bika a taki wan sani over a profeet yorka, dan mi o taki even abra en. Over a pisi tori dati, mensen. Tide na sonde, tide is 1 november, 1 november 2020. Tapu a sonde mamanten, a sonde baka, na sonde neti pe un alamala sidon nownow de fesi un radio of un televisie of un telefoon. E sidon kaka un yesi now san mi o tyari kon ini a pisi tori disi. Verleden week un ben taki abra a bakru, a tyiman. Moi tori, moi tori, moi tori. Dati na wan pisi tori san wi alamala e sidon sonten, sonten anga en. Furu fu unu e sidon nanga a problema dati. Omdat son leisi a man de so taki yu no sabi san e psa, yu no sabi fa yu waka nanga a man, fa yu mus du nanga a man. En dati na wan bigi hinder san e kon son leisi, son leisi a man wani so, son leisi a man no wani so, son leisi a man e gi ede ati, want a man lobi gi en dati, a lobi prei, a lobi du ala so nonsens. Mi kari en nonsens. Yu sabi, solisi, solisi. Ma daarom meki fa mi e taki, brada, yu mus sabi yu na konfo, èn konfo na yu. Èn yu sabi taki yu na basi. Yu na basi fu yu skin. San kon mus teri yu, èn yu mus teri baka. Dati na a problem san solisi e psa dati. Wi leki libisma, solisi wi e prei basi, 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 basi over tra libisma. Èn dan a e tyari wan heri dyugudyugu kon, verstaan? Omdat sanede yu noiti kan de wan sma basi. Bika a no trobi efu yu meki a sma, yu no kan de a sma basi noiti. Te yu e prei basi, na te a pikinenge kon yu e prei a pikin basi, ma te a pikin kon gro, kon moro bigi, kon si a grontapu èn kon si taki, ei, no. Mi na mi eigi basi, mi kan du san mi wani, mi kan meki, mi kan broko. Èn daarom un mus sabi tu taki te konfo waka miti yu, toch, te konfo moko na en pasu, en posu kon, toch, a kon na yu now, dat betekent a konfo mopo na en posu, abra kon na yu, toch. Dat de te a kon na yu, dat betekent, dat de dape taki yu na a basi fu a konfo. Maar yu mus sabi wan sani tu, taki a konfo na en eigi basi. Ma a konfo o teri yu, solanga yu e teri a konfo. Solanga yu e du san yu musu du. Èn san a konfo wani, want a konfo na wan begeleider. Oké, a konfo e kon snapu anga a yorka fu yu samen. Fu wroko èn fu poti yu tapu a pasi san yu abi fu waka. Èn efu fromu de, efu maka de, dan den e wai den sani dati. Ma a heri sani disi de tapu lespeki fasi, èn a mus fu du tapu lespeki fasi. Noiti denki taki ya, mi de so, mi bigi so, mi abi so, dan mi na moro bigi wan, of mi tranga moro ala sani. No, a no de so noiti. Noiti yu mus abi a denki taki mi bun moro wan trawan. Mi abi moro wan trawan, of mi wani abi moro a trawan. Want te a sani dati e sidon ini yu ede, dan yu e sidon, yu e poti yusrefi fu problema miti yu. Yu ferstan? Èn un mus sabi wan sani, brada nanga sisa, a sani disi de taki wi leki libisma, sonten sonten wi e teki sani tumsi go hei, of teki en moro bigi leki fa a de. Son leisi a wan pikin sani, ma wi e teki en leki wan, a e tron wan bigi sani, omdat sanede, na denki san wi e denki, sonten un no wani denki ini unsrefi fosi, un wani go altijd a dorosei. Altijd no denki, ei, wakti, san e psa nanga mi? Efu na, want luku, a no ala sani na konfo. Un prakseri, yu na, kon mi poti en, yu na ongeveer 60% fu yusrefi, 40% na konfo. Ma son leisi wi e poti en, wi e drai en. Wi e poti en 60% na konfo, 40% so. No. Yu skin, toch? Na bijna 60%. A konfo e kon nanga yu. E kon yepi yu. Ma sonten, sonten te sani e pasa nanga yu, 60% na yu buba. Ma sonten, sonten wi libisma e program unsrefi, wi e poti unsrefi wan so wan fasi taki ala sani san e du yu, yu finga e hati, konfo. Yu ede e hati, konfo. Yu futu e hati, konfo. Yu kisi wan busweri, konfo. Yu kisi wan poisi ini fesi, konfo. Yu ede kroro wan fasi san a no mus de, san yu feni taki a no mus de so, na konfo. Dan yu e poti yusrefi ini wan fasi san yu e kiri yusrefi. Want a probleem fu a poisi, toch, a kan de na wan pikin salf yu poti, of kisi wan sani yu poti dape even, dan dresi. Ma now yu o taki a konfo, yu o go na wan obiasma, taki hei, san isi mi e firi taki a no wan bun sani, a tyesi wan, a no kan, wan sani no de bun, wan sani no de bun. Want disi na tweede leisi mi e kisi en na sem presi. Ma yu no e go luku taki, ei, wakti, san mi e nyan, san mi e dringi, san mi nyan a dei, of wan tu dei na fesi, of wan wiki na fesi, èn dan a sani kon. Èn te yu kisi en tu leisi, dri leisi, dan yu mus go luku san yu e nyan, san yu e dringi, want dati e pasa. Ma now wi e lon go na taki, ei, na konfo sani. Ei, mi baka e hati mi, a no kan, mi baka no kan hati mi, na zomaar a na. No, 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 brada nanga sisa. Un no poti unsrefi so ini a pasi dati. Yu mus luku fosi yu a gezondheid fu yusrefi. Want ala sani a no konfo. Leki san mi taki, 40% na konfo, 60% na yu skin. Èn te yu luku, te yu e dyompo go na konfo, yu mus de 100% zeker, yu mus abi wan sortu procent, wan 80% dati, ei, a no mi buba. A no mi buba na a probleem. Want Yu no mus go taki a no yu buba plus gewoon zo uit gewoon. No. Yu mus go onderzoek, yu mus go luku san yu e nyan, san yu e dringi. Èn door dati, toch brada nanga sisa, yu o fende uit san e psa. Sisa Rosita e taigi mi taki geen geluid baka tapu. Fa den kari? Tapu Facebook. Oké mensen, even, laat me gaan kijken wat dat story is. Sorry, sorry mensen, kon luku san na tori na Facebook. Snel, snel even. Èn mi sabi san na tori dati baka. Sorry mensen, omdat die, te yu e du san son leisi. Mi sabi san na geluid even. Ik ga even gaan kijken wat het geluid is. Mi sabi san na geluid, ma wi o luku san na geluid. Pe a geluid e mopo. Pe a geluid, pe a fout dati de, èn a fout de. Sisa Rosita taigi mi taki efu yu abi geluid baka. Efu geluid drape tapu Facebook. Ja, laat me weten heel gauw. Mensen op Facebook, pingi mi even. Taigi mi efu geluid drape tapu Facebook. Kon luku even snel san mi o du even, even. Kon luku efu mi poti a sani bun. Mensen, horen jullie me daar zo op Facebook? Meki mi sabi taki a geluid drape baka. Èn mi denki a geluid drape baka, omdat zijde mi ben unplug a sani èn mi dyompo. Even mensen, mensen, even, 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 even. Kon luku a tori even snel baka. Efu a geluid, efu faya drape baka. Ja mensen. Mensen tapu Facebook, geluid mus drape. Wacht even. Mensen tapu Facebook, geluid kon baka, ja. Even snel naar zuster gaan. A sisa. Ja, nu wel. Power, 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 power. Thanks, thanks. Olo mi change. Pero kawa lo la tau dyaso tau mensen daar tau. Sisa, grantangi, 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 grantangi fu a boskopu, want ik weet het niet. Oké, a geluid drape baka èn un e yere mi bun, ala sani bun, tapu YouTube, power, ala sani, un gi mi a thumb up, taki ala sani e go bun drape tapu Facebook, dan mi sabi, kon luku. Want na sisa disi wan seni a boskopu gi mi, no wan sma no taigi mi taki den no e yere noti dati, you know. Kare, oké. Ma mensen dape, breiti, breiti, sisa Rosita, grantangi, grantangi, grantangi. Ja, nu wel, goed, goed, goed. You know. Goed. Ja. Ja mensen, sorry for that. Technical storing. Ai, sa so leisi anga ala den so sani san wi abi dyaso tapu a tafra, ala den morso, den morso. Ja mensen, oké. Ja, a tori dati san mi e taki abra yu skin, mensen. Dati na wan belangrijk sani, omdat zijde, efu yu no go, toch, brada nanga sisa, toch, luku yusrefi, yu mus luku yusrefi bun, yu skin mus bun, yu mus nyan bun, dringi. Son leisi, mi o taigi yu taki eerlijk gezegd, son leisi efu sani abi dati mi e stoor dati, a no taki mi e stoor, ik heb geen storing, maar son leisi a e kon toch taki yu e wroko zodanig dati yu e fergiti dati yu mus go nyan of yu e go nyan lati. Dan yu skin e bigin, te mi no nyan mi skin hati mi, mi bodre hati mi, mi ede hati mi, mi baka e bigin hati mi zomaar. Èn dan mi no wani taki, dan mi e kisi atibron, yu sabi toch. Ma dati na sani, brada nanga sisa. Yu mus luku skin bun. Luku now de, echt, mi o taigi unu now de. Dyaso fu mi, dya a bigi doi dyaso, a hati mi fala. Mi no sabi, omdat now de mi e rij wan tra wagi, wan truck fu a wroko pe fu mi, èn efu dati na wan probleem. Ma mi no e go suku en na konfo. No, mi sabi taki a pijn disi kon bika mi e hori mi finga wan fasi tapu a wiel san mi e rij, a wagi san mi e rij, a wiel fu a wagi. Èn kande mi e hori en wan fasi san mi no mus hori en, of mi e force den finga fu mi, dan a pijn e kon. A e hati mi zodanig dati, jongens, a e hati mi falek. A e hati mi falek. Eerlijk gezegd, a e hati mi. Ma mi no e go luku taki, ei, wakti. Kande mi fasi wan sani, dan a sani ben abi wisi. Kande a ben abi wisi. Nee, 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 mensen, helemaal niet. Niet zo denken. Niet zo denken. Mi o poti dresi gi en later, fa den kari en, icy hot, mi o poti, dan mi o luku. Maar dati na a probleem san wi brada nanga sisa abi sonten, sonten. Èn a probleem de, un ben frede, un wani poti a probleem go na wan, skoifi a probleem na wan tra presi. Èn dati un no mus suku, dati un no mus du, dati na wan mama probleem. A wan fala probleem dape. Dan brada sisa, yu mus sabi yu skin. Yu mus sabi den konfo fu yu. Te wan konfo e kon, yu mus sabi o taki sortu konfo e kon. O yu sabi, efu wan bakru e kon, yu mus sabi o taki bakru, efu a bakru na fu yu, yu mus sabi o taki e kon. Efu a kromanti e kon, yu sabi o taki, efu a disi e kon, yu sabi so. Yu mus sabi. Èn yu altijd yu mus taki, no meki konfo kori yu. Yu ferstan? Altijd efu wan konfo kon, dan wan kori, yu mus seni en gwe. Yagi en gwe. A no trobi suma sortu konfo na en, yagi en. Yu ferstan? Te yu taki no, a no mus kon teki, a no mus kon hati yu skin, a no mus kon teki pasi a presi ini yu, dan a no wani taki nanga yu, a no wani taigi yu pe a mu opo, a no wani taki suma na en. Yu mus yagi en. Yu kan taki gwe, no kon. Èn no weri mi ede. Efu yu de wani taki bun tori, dan kon taki bun tori. Na so a bakru, so leisi a bakru de so, dan a e kon, e taki, taki, taki. Ma na yu mus taigi en taki luku no. Mi breiti fa yu e kon e taki. Maar tra sani yu fu du. Want mi no wani taki ede nanga yu. Ma tra sani yu fu du. Yu ferstan? Èn tra konfo de san so, te den waka kon, den wani tyari boskopu kon, èn yu mus gi den pasi. Mi sabi taki yu waka kon, den gi yu a pasi fu dati yu kan rigeri. Maar yu no go rigi teki a rigeri helemaal over. Want son leisi dati a wani du, a wani teki a heri tori gi ensrefi. Nee. Èn dati na wan sani san wi libisma mus sabi, brada nanga sisa. Yu mus altijd taki nanga yusrefi. Te mi e taki yusrefi, yorka, konfo. Taki nanga den, taki nanga den. Altijd, hori gesprek, no trobi, no meki, winsi sma e luku yu, yu no abi trobi, no trobi pe yu de. Meki gesprek, du yu begi, ala presi. Want un mus denki wan sani, un mus sabi wan sani. Moslim na gewoon, a sma na a strati e poti en sani, dan e bigin begi. Dati un sabi toch? Dati wi e si nanga opo ai. Wi e go ini wenkri, e si sma abi den sani poti, den poti den kadra, den kadra, den du en gewoon toch? Den no e kibri en. Dan sanede yu leki konfo sama wani kibri yu sani? Of yu e syen fu du san yu o prakseri, mensen gaan me zien. Yu mus denki wan sani, den mensen, den sani san yu e si san den e du, den no abi trobi nanga yu. Verleden mi go ini wan oso. O, mi e wroko ini oso now. Dan den sma disi na, mi no sabi na India, Pakistan den kmopo. A man weri gewoon en, fa den e kari en, wan pangi a man weri. A no un pangi, den pangi fu unu. Ma a man weri gewoon wan pangi ini a waka miti unu. Gewoon a man weri pangi. Yu sabi toch? A man no abi trobi nanga unu. A man no abi trobi fa yu e luku en. A man weri en sani. A man abi en sani, ala en sani de tapu ini en oso so. A man, un waka, man, wan tra wrokoman, un waka go. Dan pe yu e si toch, taki wi altijd, te sma o kon, wi e go kibri den sani, tapu den sani, disi, disi. No, meki sma si suma na yu. Meki sma si suma na yu èn respeki yu. Èn so wan libisma, so libisma o respeki wan fasi. Taki yu no e kibri kibri. Want a kibri kibri sani san un lobi du, un mus tapu en. Want daarom sonten sonten yu si konfo e bari tapu sma strati. Son man e si konfo, sma e bari, hei. Of a sma de a kerki, sani e bari tapu den ede. Of den go na wan presi, sani e bari tapu den ede. Den lolo a doti, brrr, bab, bab, bab. Te yu no e kibri yu sani, yu konfo, dan yu kan sidon gewoon, dan no wan sma no sabi dati a konfo de na yu skin. No wan sma no sabi, yu wawan sabi. Dan yu e kruderi, dan yu e taki, ei, na so, dan a o piki. Omdati yu sori en taki yu no e syen, èn yu sori en taki yu sabi te a de, èn yu sabi tu te a de èn te a e gwe. Èn yu sabi tu suma e waka kon, suma no e waka kon, suma waka doro, efu a wan ingi, efu a wan kromanti, efu a wan apuku, efu a wan bakru, yu sabi, efu a wan leba, yu sabi. Èn dati na a sani, mensen. Wi o sluit toch, wi o go direct abra ini a profe, want a ten e gwe. Profe Yoka, a tori san mi ben taki verleden abra bakru, abra sweri, mi ben go even ini a sweri tori tu taki bakru na sweri. Ma brada taki, a no bakru na sweri. Ya brada, yu abi leti, kande mi no hari en aan, ma kande yu no yere kande. Bakru na sweri, ma yorka sweri. Ma profe Yoka a no sweri. Want a brada hari taki a profe Yoka, of fa a kari en, ma mi denki na profe ya e bedoel, of fa a skrifi en. Profe Yoka a no wan sweri. No. Bika profe Yoka, yu no e go teki wan profe Yoka fu meki. Wan yorka yu e go teki na berpe, na leki fa yu e go teki a bakru na busi. Èn na so a de nanga yorka. Yu kan go a berpe, yu go teki a yorka. Yu kan go a wan sma grebi èn furu a yorka mopo dape puru tu. A no kan, mi no ta breki. Yu kan go a wan sma beri. Dan yu de a tapu a beri dape, yu e furu a yorka tyari gwe. A daarom dido dido yu e si sma, te den go beri den famiri fu den, den tapu a kisi, of den taki un no poti noti ini a kisi. Omdati, èn dan yu abi tu ini den tra ras, pe yu abi wan ten pe den sma e go teki den sma yorka 3 dei. Bifo a 3 dei tapu den go furu den sma yorka tu tyari gwe. Mi no kari a ras dati, ma in elk geval, yu abi den sani dati san e psa, na so, dati na sweri. Ma profe yorka, wan profe yorka na wan libisma ini a famiri bere. Arki bun. Ini a sma famiri bere, toch? A man, a yorka dati e waka mopo fu berpe kon, na tata e gi en na makti, a krakti dati fu kon bari tapu wan obia. Wan profe yorka no e bari tapu sama san no abi wan obia. No, a no de so. Na leki wan kabra kan bari tapu wan sma, ma a no e hanka na a sma. A e bari ini a ten san a tori musu taki, san den wani sabi, dan a e kon, dan a e gwe baka. Ma a no e hanka tapu a sma, no. Soso tapu wan obia, wan kabra de, anga wan profe yorka. Fosi libisma ben taki, a no fosi, wan libisma ben taki wan ten, èn den sma e taki, son leisi yu e yere ete, ma mi no sabi o langa mi no yere a sani dati, ma yu ben yere en fosi taki wan profe yorka na wan sama san ben de, dan a sma dati no ben dopu. Dati no tru, a no wan tru sani. Wan profe yorka na gewoon wan dede sama fu wan bere, wan famiri. Èn a no gewoon, arki bun, a no gewoon wan sama, a sama dati ben abi sabi, a ben du sabi, a ben du sani, a ben wroko anga konfo, dan a ben de a libi, toch? Dan a go a sabana. Dan baka kande mi no sabi o langa. Dan Nana Tata e taigi en taki go dape na obia, go dape na goro dape, go sidon dape. Èn a wroko fu a profe yorka na fu teki a moro, den moro hebi hebi wroko, kon taki a no direct hebi, ma den, te yu e kon tapu yorka, te yu e kon tapu bakru. A den wroko dati a man dati e du. Te sama seni wisi gi sma, na a wroko dati a man e du, a man e teki a wroko. A man dati tu e dresi siki. Wisi siki san sma seni kon, a man e nyan en. Yu sabi toch? Na a profe yorka abi na a wroko disi. Èn a no dati wan, a e du trawan tu. Èn wan profe yorka no e sreka. No e sreka srefsrefi. Èn no e weri no wan prodo srefsrefi. A man dati te a waka kon, sonten sonten a kan kon anga wan syatu bruku. Èn sonten sonten te a e kon, kon taki te a e kon, a e kon es'esi, a e kon snel, a e bari kon brabra, a e du a wroko. Ma a no e kon taki ini wan prei, wan konfo prei, yu o si a man dati bari kon. No, a no e waka kon. Enigste fasi o te yu e si en e waka kon, na te wan wroko de fu du, dan yu e si en ini wan obia kampu, dan yu e si a doro. Efu skowtaki yu waka kon ini a kampu, dan yu kon anga wan ogri bakru, wan wili ogri bakru. Ma dan sonten sonten a bakru sabi o no kon. Ma sonten a bakru vrijpostig, of a yorka vrijpostig, dan den o waka kon ini a kampu kon prei basi, dan dape yu o si a profe. Fa yu waka kon a profe bari. Fa yu waka a profe bari. Èn te a bari, dan na direct handeling e sani ape direct. Direct e puru sani dan e tapu. E puru a ogri sani na yu tapu direct, direct. No wan, a yorka fu a bakru sani de yu tapu no man lon. Srefsrefi. Srefsrefi, a no man go kibri, a no man go du noti, a e grabu en direct teki, bam, e grabu en hori. Èn te a e grabu en hori, a no en wan e de, a profeti. Ala den bakaman de, den e snapu, lontu en. Na pe yu e go, yu no man go no wan presi. Èn a wasi fu a profeti yorka, brada nanga sisa, luku mi o taigi wan sani. Daarom mi e taki altijd te yu e go a wan presi toch, yu e waka go a wan presi. No meki den sma law yu taki yu mus wasi so, yu mus wasi so. Omdat san ede, a no a wasi e lusu yu. No, a wasi noiti e lusu yu. San e lusu yu, na a handelingen, na san san de na yu tapu, san e dangra yu. Dati den man mus wroko kon seti. Efu wan kromanti de san e bari en koko, toch, a e trobi, dan den man abi fu kari a kromanti kon. Dan den man kruderi, luku san a kromanti wani. Of efu a kromanti no waka kon, a obia e kruderi na dungru nanga kromanti. Èn na ini a dungru dan a tori e bigin seti, èn dan dape yu leki asi o sabi san yu abi fu du, èn san a obia abi fu du fu meki ala sani kon na wan. Dan baka dati dan yu abi a wasi kande. Wan sonten sonten a konfo kan taki mi no wani wasi, mi de fa mi kaba. Yu ferstan? Daarom a profeti yorka no e waka kon dan o taki yu mus wasi en so, yu mus wasi en so. No. Srefsrefi. A watra, a fasi fu a man dati de, na ala sani den alamala e wasi, a e teki a watra dati tu. Èn no e kon aksi noiti taki yu mus wasi mi speciaal anga so. No. Srefsrefi. Srefsrefi. Te a waka kon, dan a de toch. Te a waka kon, dan a kon. Dan kande a aksi taki fosi a gwe, baka dan a wroko, fosi a gwe a taki gi wan dringi. Dan so a wan shot, a wan krabasi yu abi, dan yu e poti pikin dran ini en, dan yu e dringi a dran. A no yu leki asi e dringi en, na profeti o dringi en. Yu ferstan? Sonten, sonten, te yu e du kabra tafra, of kon, ya, te yu e du kabra tafra of yorka tafra, dan dape sonten, sonten yu e si a profeti waka kon. Sonten yu no sabi, sonten kande na kabra fu yu waka kon srefi, ma sonten, sonten na profeti o waka kon, want a profeti mus overzien, mus si a sani, taki ala sani go bun, taki den yorka san waka kon, o kon nyan fu a neti dati, e gwe baka. Ferstan? Èn na leba de tu. Èn na dyaini de tu. Alamala de. Ma moro furu a wan san o luku taki ala sani gwe, yagi den gwe baka, na profeti yorka. Daarom te sama e gi kabra tafra, toch? A aanwezigheid fu a profeti altijd de. Zonder a aanwezigheid fu a profeti no de, dan mama probleem kan de, bika te den yorka waka kon, toch? Want un mus sabi wan sani, te kabra tafra e gi, yorka tafra. Dati kabra, yorka na wan sani, ma we verscheiden, we poti en na sani, kabra na kabra, yorka na yorka tu. Na wan sani, ma na verschillende nen. Yorka te yorka e waka kon, te yu taki granmama waka komopo sabana kon. A no yu granmama waka kon. Kande Johnny, kande Harry, kande Sem, den wan san ben gwe kaba, e waka kon tu, kisi a pasi waka kon tu. Toch? Èn kande sonten, sonten dan den kon nanga wan mati of tu mati tu. Toch? Dan te den waka kon, dan sonten, sonten trawan no wani gwe baka. Dan na profeti yorka abi fu tyari den gwe baka go poti. Nanga tranga. Ferstan? Yagi den wan nanga tranga gwe. Ma efu na obiasama san e du a wroko no abi wan profeti san e bari en koko, dan den sani disi waka du a wroko. Dan sonten, sonten, dan son leisi yu kan yere sama dede a obiakampu, of sama kon siki na obiakampu, di den yorka waka kon. Èn dido, dido, mi ben taki a fesi kaba taki, te sama e gi kabra tafra nanga yorka tafra, efu yu a no famiri bere, no go. Bika na wan gevaarlijk sani a pisi dati e pasa. Dede kan fadon, siki kan fadon. Èn efu yu a no famiri, no waka go. Èn efu yu a wan sma, yu sabi taki yu abi du sani gi yusrefi, gi den konfo fu yu. No waka go ye. Bika san ede, yu skin opo. Èn efu yu skin opo, dan yu waka go. Èn dan den konfo sabi taki, ho, baa, dan wi abi wan sani dyaso un kan teki. Dan yu o de a problema. Èn efu yu a wan sma san lobi gi bigi taki nanga yu mofo, ya, wi luku bun. Yu ferstan? Dan dido dido mi taki hanka ala leisi taki yorka sani a wan moeilijk sani. A wan gevaarlijk, moeilijk sani. Yu mus abi gaan, gaan, yu mus abi gaan, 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 gaan dek'ati fu du a sani dati, a yorka dati. A no soso wan sani. A dido dido wan obia, hinki wan ala obia sama san sreka na fa abi wan profe yorka. A profe yorka sonten sonten a kan de yu granmama, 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 yu granpa, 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 dri generatie na yu fesi waka kon. Kande twee generatie waka kon. Èn sonten sonten a kan de tu te nowtu de. Arki bun, en kon. Te nowtu de ini wan bere. Toch? Èn dan na obia de, kon taki wan obia de ini wan bere. Want ini wan bere abi wan obia sama. Èn a obia sama san de, toch? Kande dido dido a profe no waka doro ete na a man dati of a uma dati. Dan kande taki a wan gaan sama san dede kande 1 yari, 2 yari waka kon. Bika Nana Tata si taki no, den sama abi wan profe fanowdu, abi wan sabi, sabi yorka fanowdu san mus kon yepi den ini a fuka san den sidon. Dan Nana Tata e seni en kon. A e kon hanka. Yu ferstan? Ma son leisi, san e psa son leisi, taki efu a de so taki a wroko san musu du, toch? Èn a sani san de, toch? Èn a profe yorka no de, dan dape a wroko stotu. Dape a wroko stotu èn dan kande a problem o kon moro bigi, dan den sama kande abi go na dorosei na tra sma fu meki a wroko wroko. Want kande a obia sama san de, a wan fromu. Abi fromu, abi fuka nanga ensrefi. Dan den sama abi fu go na dorosei na wan gaan obia sama san sabi na wroko, san abi a profe, san mus sabi san mus du, fa mus seti na a kabra tafra, a yorka tafra. Want mi o taigi wan sani, brada nanga sisa. Te wi e waka kon, te profe e waka kon, a profe e kon, ma a no profe e wai kon. A ben eigi baka sama. A de ini wan goro, ma a ben eigi baka sama san e waka. Wan sonten sonten un mus sabi taki wan profe te a e waka kai, a e mopo a sabana kon. Ma a e hanka na en asi. Ma a no e tan na en asi. No. A no e tan, a e gwe e kon, a e gwe e kon. Yu abi enki konfo san e hanka den hinki wan ala yuru nanga den basi fu den. Dati na basi fu a goro. Den ini wan ten. Ini wan ten anga den trawan. Ma a profe e waka go, e waka kon. Ma no taki taki san e pasa anga en asi a no sabi. No. Èn no e go sribi tu. Sribi no sribi. Un sabi konfo no e sribi. En yesi de altijd a kaka. Altijd yesi de anga kaka, altijd de a kaka. Winsi pe a de. Wan sonten sonten un sabi profe go a presi. Na leki bakru toch. Den waka go a berpe moro fu den go a berpe. Waka dya, waka dya. Ini wan sama san go a sabana famiri, dan den go. Den man e taki, den go ontvang den sma. A so a e pasa. Want a profe, arki bun. A profe na wan anga a kabra. Na wan fu den san kan gwe kon ini wan ten den wani. Uit a sabana. Den na enigste wan san kan waka go, e kon baka, e go baka, e kon baka. Den na den enigste wan. No wan tra yorka San, no wan tra libisama san de dan a yorka fu en, te a go na dape, a dape a don. Solanga yu leki obia of a nana tata no gi a makti taki waka kon, yu no kan go. Solanga yu leki libisama no go teki en tyari komopo a dorosei. Wan libisama kan go teki wan yorka tyari kon a dorosei. Mi no sabi fa. Mi no sabi fa. Ma a kan go ini a bere pe, du en sani, en rommel san a sabi, teki a yorka kon tyari en kon a doro, go poti en fu wroko. Dape yu e teki a yorka leki wan slaaf. Yu ferstan? O denki taki na leki wan slaaf, ma a no slaaf. Yu denki yu abi makti abra a konfo, a yorka, yu no abi makti abra a yorka. Na wan denki yu abi. Bika efu yu meki wan mistake, a e drai yu neki kon broko. Yu ferstan? Wan law san yu taki, a e broko yu neki. Ma wan profe yorka, yu no kan meki wan profe yorka. Yu no kan go a bere taki, ei, mi o teki a yorka disi, dan mi o taigi en taki yu na profe yorka. Yu kan taigi a yorka taki a kan de wan profe yorka, ma na lei. O prei leki wan profe, ma a no wan profe yorka. Wan profe yorka na nana tata, en na wan nomo san taki, kan taki, go, yu a profe yorka, go na a obia bere, go ini a goro fu a obia disi. Èn te a waka kon, toch, tapu en asi, dan na asi, arki bun, na asi wan sabi te a waka kon. Te a bari kon, na asi. A obia, pe yu go sreka, te yu teki sreka, of efu yu no go. No? Èn na obia sama no kan luku yu, kan taigi taki a e si a profe yorka fu yu. A no kan. No. O sabi te a e sreka yu fu tron wan obia sama, a sabi yu abi wan, ma a no si en. A no sabi suma na en tu. Yu ferstan? Want iniwan profe yorka san e bari tapu wan obia sama sabi suma na a profe yorka, suma a ben de. Èn a fasi fa yu sabi efu a tru profe yorka, dan o kari a sama nen, nanga suma a ben waka, suma na disi, suma na den pikin fu en, suma ben de en frow. Èn sonten sonten, den sma fosi, un sabi den sama fosi. Èn te nanga now sonten sonten, den sma abi bijnaam. Yu sabi toch, den sma den kari densrefi na den tru nen. Den abi wan sortu bijnaam san den meki, na moro fu pranasi sama. A no pranasi sama, sma san e tan kisi. Un sabi ala sama, a no ala sama, son, fu wan lo sma abi bijnaam. Yu sabi toch? Èn na so yu o man sabi taki so. Èn luku, brada nanga sisa, san mi o taigi unu tu, arki bun. A profe yorka toch, te yu waka kon, yu o sabi taki no. Èn fu a obia, a gaan obia, a basi, toch, ini a goro, o taigi tu taki ai, na so a de, na so, a na wan profe bari waka kon. Ferstan, brada nanga sisa? Èn arki bun yere. Èn a kabra o taigi tu taki na wan profe. Èn a presi pe a profe, arki yere no. A presi pe a profe e, a posu fu en o taigi. Sonten sonten yu kan feni en pe a de, yu kan sabi ongeveer. Ma sonten sonten yu no sabi. Sonten sonten no wan sma no sabi pe a posu dati de. Omdat san ede, den profe toch, den profe yorka, moro furu a gaangaan sama. Den sama fu slafu ten. Slafu ten, slafu sma. A den gaanwan dati e waka kon, a nana tata e seni kon. Omdat san ede, den sama abi wan bepaalde, den sama dati abi bepaalde fa den taki en, pardon mensen. a fasi fa den sama dati ben de bifo, de helemaal tra fasi dan den sama san ben de now. Èn a ten now san un de, wi e si taki furu sama e kari densrefi obiasama. Furu sma e taki ala sani, ala sortu sani, ala sortu sani. Dan den sama dati, den ati no krin. Èn wan profeti ati mus krin. A libisama ati mus krin, mus de na a fasi. Te a no de, dan fa? Want un sabi wan profeti yorka, te yu waka kon, a no e lafu. Yu no feni no wan lafu ini en. O no meki yu spotu, o no kon meki ala taki ala sortu sani. No, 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 no. No srefsrefi, te a e kon, a e kon, a e kon du san a mus du, dan a e waka gwe, bam, a e gwe. Èn wan obiasama, toch, a obiasama, a sii fu den a obia. Yu o si taki a no e kari en kon. O no kari en kon, noiti, noiti, noiti o kari en kon. Zomaar, no. Kande wan ten, kande wan prisiri o de, te mi e taki prisiri, en anga den konfo wan. Dan sonten sonten a kari en kon taki meki a kon teki wan dringi. Ma fu taki gewoon kari en kon, taki ei, profeti waka kon, leki fa yu taki ei, bakru waka kon, of yu taki kromanti, of taki apuku waka kon. Dan yu si den man dati waka kon. No, a profeti dati, yu no e kari en kon zomaar. Aluwan gutu, yu no e kari en zomaar kon. Na a goro ingi, yu no e kari en man dati kon. Na apuku son leisi no. A kromanti ai. Ma apuku no. Den man dati, den konfo dati, no lobi waka kon zomaar fu kon plei komedi disi ala dati. No, no, no. A moro furu te yu si konfo e bari sonten gewoon zomaar tapu sma ede. Zomaar gewoon a na trobi pe, e plei wan poku, a man bari, yu sidon gi wan tori, a waka kon, a bakru. Ma den tra konfo no, yu no si a profeti, yu no si dati. Srefsrefi. Èn a prodo, a pangi, a sani san de a profeti, noti, noti. Noti, noti. A no taigi taki weri so gi en, weri so. No, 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 no. Srefsrefi. Srefsrefi. Efu a waka kon, dan sonten, sonten, a kan kon taki yu o seti watra toch. Dan yu si kande a waka kon, a bari kon. Taki en na so, en na so. A de, a kon bari odi. A waka kon, a waka pasa e bari odi gewoon. Dan a bari odi kande niet eens 3 minuten a gwe. Yu ferstan? San a e kon du, a kon sori taki no, a de tu. A de a kon, a de tu, a hanka, a de a fasi tu. Èn a no kon de taki, ai, yu mus du so gi mi, yu mus du so, no, no, no. Yu mus poti so wan nyan gi mi, disi nyan, dati nyan. No, a no abi a sani dati. Srefsrefi. Daarom didon, didon te sma e taki abra profeti yorka, un mus sabi wan sani taki, yu no taki abra en. No taki abra profeti yorka. No, no, no. Wan obiasama no e kon taki abra profeti yorka na yu fesi. No, o no kon. Solanga, solanga, arki. Efu a opo en mofo taki, dati taki yu abi wan obia. Ma efu na obia na yu tapu, san e bari koko, dan a gesprek dati no e waka go dape srefsrefi. No srefsrefi, a no e go dape. A e tan oppervlakte fu den tra konfo. Ferstan? Èn dan sonten, sonten, wi e yere son man e taki ai, wan profeti de na mi tapu, wan disi de na mi tapu. No. Of yu e yere taki, ai, disi bari na mi tapu, dati bari na mi tapu. Ai, a kabra fu mi mama ben de na bari na mi tapu, a kabra fu mi papa bari na mi tapu. Un sabi wan kabra na boskopu e tyari kon, noti moro. E du boskopu, a no e wroko, a soso boskopu. Te wan sani de ini a bere san no man fasi, san no man lusu a fasi, dan yu e si. Èn luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, toch. A sani fu kabra, toch, a sani na laatste, laatste sani yu mus opo taki yu o waka go dape na pasi dati. Libi a sani na laatste sani, no dyompo taki ai, un mus gi kabra disi. No. Meki a de a laatste, laatste sani, wan uitweg no de moro srefsrefi. A wroko fasi helemaal, helemaal, no wan uitweg, no wan fasi no de fu lusu a tori dati, dan yu e waka go dape. Ma no de taki a tweede, derde, wi e go a kabra. Wi e go a, kon taki kabra, wi e go a yorka. Wi go suku yorka. Fu meki yorka kon lusu sani. No. Omdat sanede, efu na wan famiri sani toch, dan mi o taki wan sani, mi e taki en altijd, un mus sabi disi san altijd. Iniwan bere abi obiasama. Iniwan bere abi konfo. Èn ala den konfo abi sabi. Dan san mus pasa efu fuka de, san un no man lusu. Kari a bere kon, kari den sma kon san waka kon, san kan waka kon. Sidon lontu. A dei dati nyan, dringi, ala sani. Na leki wan feest un abi. Dan un e sidon. Dan un e kari konfo, luku sortu konfo e waka kon. Want mi o taigi un wan sani. Ini a heri tori san e fasi a fasi. Dan un kari, dan bamba un si wan bakru waka kon. Ma un no frede a bakru waka kon. Want dape na lusu fu un sidon tu. Èn son leisi, te a sani e psa tu, dan sma altijd, yu abi altijd a bere san trawan prei basi. Ma den no abi a konfo fu waka kon. A konfo den sidon nomo. Ma dan wan konfo waka kon, a bakru waka kon, a bakru bigin taki. A sma bigin taki sani, bigin taki, taki, taki. Dan yu o abi taki, den wan san de nanga takru ati sidon na pe, dan ape den o taki negatief direct. Èn dape yu o si taki san mus lusu, no e lusu. Dan dape yu o si taki wan lo fromu o bigin psa, wan lo problema o bigin psa, dan a lusu san mus lusu, no e lusu moro. Omdat sanede, sma e abi wan denki abra a bakru, negativiteit, ma a no de so. Te sama yere abra profe yorka, son leisi sma no sabi san wan profe yorka, san na wroko fu en. Son sma no sabi. Den yere profe yorka, dede sama. Ma a profe yorka na wan gaan, gaan, gaan profe yorka. A snapu tapu, a snapu hei. Te mi taki snapu hei, a de lontu ala den konfo. Kon un taki a e snapu tapu den ede. Kon poti en so. No wan sani no kan psa. Te mi taki snapu tapu ede, na a man e snapu dya. No wan sani no man psa lontu yu, no kan waka miti yu. Taki a no piki, a no teki en direct. No wan sani, no wan ogri, no wan sani no de san no man nyan puru. Daarom te yu yere sama e taki na konfo teki a siki tyari gwe. Sonten yu abi na fa en kan gi, na kromanti a dyaini. Ma sonten, sonten na a profe. Sonten na a profe te a e waka kon, na direct, wup. A e taki kon, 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 meki yu yere sama e taki sama e don teki siki. Na profe yorka. Na profe yorka. Na en du a sani dati. Na en waka don teki wan siki. Èn te yu si, arki, arki bun, arki. Te yu si wan sama don teki wan siki, dan yu kan sabi dape, na a sama dati, a wan gaan sama, a wan sidon obia dape, na wan obia san Nana Tata seni kon, èn a abi a obia na a fasi, a obia de na a fasi. Un ferstan? Dape a no grap, a no prei. No. Den sani dati san, den konfo dati, den obia sama dati san e du den sani dati, yu no e fiti furu fu den, yu no abi furu fu den. No. Bika ala sani san yu abi tide na soso papagas. Soso papagas. Yu no e si taki tapu video, YouTube, si pe wan sama don teki siki, yu no e si, yu no e si. Den sani den man e sori, den man e sori wan taki den man e, kon mi no taki sani. Den man e kapu densrefi nanga owru, den man e dyompo tapu kiri faya. A dati yu e si. San na a sani dati? Sori fa yu e, sori fa a obia fu yu e wroko. Sori fa a obia fu yu e wroko e teki siki. Dan yu taki gaani, dan wi e puru ati gi yu. Ferstan? Na so. Ma no ala sani Toch, yu abi fu poti fu libisama si. Ma te yu e taki abra gaansama, taki yu a gaansama, yu a gaan obia, dan yu mus poti sani meki sama si fa yu gaani. Want fa mi don dya, leki libisama, ná sabi noti. Ma leki titi, mi abi gaan sabi. Ma no fu meki sama si. Efu yu kon a kampu, efu yu si ape, yu si. Ma mi ná mu e grontapu si. A sma san a wooko, san mi e wooko gi, yu mag video, yu kan poti en, na yu o poti en, ma mi no o poti en. Yu ferstan? Ma un sabi wan profeet yorka na a anu fu en. Moro furu a anu fu en, a skin fu en. Dape dresi de. Efu wan profeet yorka fasi yu, a fasi waka, a fasi de yu dresi kaba. Yu yere sama e soigi siki, soigi, poti en mofo na wan soro, dan e soigi en puru. Puru a hebi. A profeet yorka. A pia a e du. A pia a sabi, a sabi dati tu. Un ferstan? Daarom te wi e taki abra a busingi, a pia, a busingi. Daarom te yu waka kon, mi no e abra fu abra sani, ma wi e taki abra sabi fu konfo anga profeet yorka. Na mama. Dan dido dido, te wan sama siki tu. Siki trutru siki. Kowru kowru, ala sortu siki, ala sortu sani. Dan sonten sonten, moro furu, a profeet na e waka anga sama, e dresi sama moro furu san de anga wisi. Te mi taki wisi, san libisama seni gi tra libisama. A no wisi san yu srefi leki libisama meki, want un sabi a sani disi, libisama e meki wisi. Wisi libisama e meki den eigi wisi, e wisi densrefi. Dan mi e taki baa fesi, un sabi a sani dati tu. Te yu wisi yusrefi, a profeet yorka no e kon yepi yu, a yu mus yepi yusrefi. Tru, yu mus yepi yusrefi. Want a yusrefi wisi yusrefi, dan yusrefi mus lusu yusrefi tu. A profeet no kon tapu anga yu. Kande a kon taigi yu san yu abi fu du. Ma moro furu a yu lusu yusrefi. Want a profeet a no fu dati. A leki fa mi taki, a profeet no e waka kon taki een maal twee, drie, vier, ala e waka kon bla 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 bla. No. Srefi srefi. A no e go so. No. Wan profeet, leki fa mi taki, a de na a fasi fu en, a e waka kon, a sreka kaba, a no abi sreka fanowdu, a de leki fa Nana Tata poti en, seni en kon. Dan a kaba. Noti, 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 noti. Srefi srefi. A so a de, a so a e waka, a so a kan doro. En daarom toch, un sabi, leki fa mi taki a fesi, un sabi taki, te wi e go a presi, te wi e go koti luku, toch, un sabi taki, no meki sama waka kon, èn sama kon taigi law sani. Kon taigi taki abra disi, abra dati. Yu no mus breiti te sma taki yu abi 20 konfo. Want efu yu abi 20 krosi, yu sabi omeni wroko yu abi fu du. Yu sabi omeni sani yu abi fu du. Yu ferstan? Dan te sama taki yu abi dri konfo, yu mus breiti. Efu a sma taki yu abi wan konfo, yu mus breiti. Ma sonten sonten wi libisma, un lobi abra, un lobi a furu. Ma un no sabi te a furu a moro ede ati sonten sonten. Ferstan? Èn dido dido, brada nanga sisa. Te wi e sidon, te wi e begi, kon poti en na fa. Begi gi ala den konfo. Fanafu pikin te bigi. Bika un sabi, a profeet yorka e luku ala bere, a e luku a heri bere. A e luku a heri bere. A no taki na a sripa e bari, a e luku wan. No, a heri bere. Daarom sonten sonten yu e si sani, yu e yere sani, yu e taki sani. Ma sonten sonten un sabi sonten a mi, sonten a no mi. Sonten sonten yu leki libisama, a profeet kan waka kon sori yu wan sani, winsi a no e hanka na yu. Taki ei, luku, wan sani de a pasi e kon. Luku bun. Ma no ati ede. Mi o wai en gwe. Mi o puru a pasi. A so den konfo fu ala bere e wroko so. Den yepi densrefi alamala. Yepi den asi, yepi trawan asi. Tyari boskopu, go so, go so. A so den waka. Want wi libisama, wi e denki taki a ya komanti fu a bere de na mi. A de na yu, a hanka na yu, ma no e tan hanki ala ten na yu. No. A aisa de na yu, ma no ala leisi a de nanga yu. E gwe, e go luku den trawan tu. E go luku den tra pikin tu. Ma a sani san wi libisama e du, brada nanga sisa, wi e denki, na mi abi en, a mi abi a obia. Mi kan du san mi wani, mi kan taki fa mi wani, mi kan kari misrefi basi. Basi, basi, basi. No, no, no. A wan voorbeeld siki wi abi, a wan siki. Meki trawan kari yu basi. A wan siki. Omdat sanede, yu a no wan sma basi. A profeet, yu no e basi. Ma en na en eigi basi tu. Dido, dido, yu a basi, en na basi. Ma yu no e basi. Dido, dido, yu abi fu respeki a profeet yorka. Want efu yu e go, e bari a profeet, kon dya nanga stront. A profeet luku yu taki, a stront na yu ede. Suma yu denki na yu? Huh? Suma yu denki na yu? Yu ferstan? No, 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 en no e go so. A dido, dido. Yu abi fu respeki en, en na ede fiki tu. Èn a bigi sani de tu. Yu mus man arki en. Èn en mus man arki yu tu. Èn en mus man taigi yu taki yu fowtu. Èn yu mus man teki na frantwortu taki yu fowtu. Èn dape na a bigi sani san musu de tussen yu nanga yu konfo. A no trobi wan profeet, wan bakru, wan yorka, wan kabra, wan leba, wan kromanti, a no trobi san. A lespeki musu de. A grani musu de. A lobi musu de. A ferstan tussen yu nanga a konfo musu de. Solanga dati no de, brada nanga sisa, èn yu abi wan denki fu yusrefi taki sma no man taki nanga yu, sma no man abi wan tyin, oké, aka. Sma nanga yu no man abi wan taki. Yu ferstan? Omdat sanede yu no man meki wan libisma kon taigi yu taki yu fowtu. Yu fowtu san yu e du. Yu ferstan? Dan yu o taki no, mi no fowtu. In plaats yu aksi a libisma taki fa mi fowtu, of aksi a konfo fa mi fowtu, san mi du fowtu. Sori mi san mi mus du betre fu no meki na fowtu disi moro. Ma efu yu e dyompo kaka yusrefi taki no, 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 mi no de fowtu bika mi sabi. Of no, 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 mi sabi, mi konfo bigi, mi konfo disi, mi abi disi, mi abi dati. No. Yu kan bigi soso baba, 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 ma yu no e arki den konfo fu yu. Yu kan bigi soso so, ma yu no e arki yusrefi. Dan yu abi wan problem. Of yu no wani meki sma taigi yu taki yu fowtu. Yu no wani meki a konfo taigi yu taki yu fowtu. No. Èn un sabi a profeet no e meki spotu. A profeet no e kon rigeri nanga yu kon taki bla, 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 bla. No, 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 no. Te a taki wan sani, a taki, a de kaba. Want a sabi san yu taki. A sabi san yu si. Èn a sabi san a musu du tu. Ma te yu o denki taki yu sabi moro a wan konfo, moro a profeet, dan yu abi wan mama problema ini yu saka. Yu abi wan mama, mama problem ini yu. Dan yu, a pasi san yu e waka, na wan mama verkeerd pasi yu e waka. Yu e waka wan pasi san sonten, sonten yu e prei taki yu a dati, ma yu no a dati. Yu e prei taki yu abi profeet, yu abi kromanti, yu abi apuku, ma yu no abi noti. Kande a wan bakru yu abi. Ma dan yu e prei taki yu abi disi, yu abi dati. Dan yu e hori yusrefi a spotu. Sonten, sonten yu no e hori a spotu, sonten, sonten yu sabi san yu e du. Ma yu e lei zodanig gi libisama. Dan yu e bribi yusrefi zodanig, dati yu poti yusrefi zodanig taki, wi san yu e taki, of wi san yu e yere wan tra man e taki. Yu no e ferstan san wan tra sma e taki. Yu e ferstan nomo san yu e taki, dati na so. Èn yu sabi wan sani, wan profeet no e waka nanga dyugudyugu. Èn e waka nanga den sani dati, dati taki yu leki obiasama, of san yu e kari yusrefi obiasama, yu a no wan obiasama. Want wan profeti no tan nanga yu. Èn yu e lei taki yu a wan obiasama tu. Verstaan? Daarom mi e taigi un, brada nanga sisa, wan profeti a no wan sweri. Yu no kan teki wan profeti, pe yu o go feni a profeti fu meki wan sweri? Na tata wan abi a makti dati wan. Fu seni profeti kon, profeti yorka, nanga flambo yorka. Verstaan? Ma wan libisama kan meki wan yorka, kon teki wan yorka, dan meki en fa a wani. Na berpe. Dati a sweri. Ma wan profeti yorka, yu no kan meki den kon. Wan profeti yorka no wan sweri. Dan, brada nanga sisa, na tori taki a difrenti fu wan yorka sweri nanga wan profeti. A no wan sani, a no wan sani, na tu difrenti sani. Brada, mi howpu a tori san yu ben tyari kon, yu abi, yu kisi wan moro verstaan san mi leg uit tide abra a profeti yorka. Dan mi wani bari un alamala wan odi, èn taigi un grantangi di un teki a ten fu kon arki a program Okonfo na wi sani. Dan kon mi bari den sma dape na YouTube wan bigi odi, anga den sma fosi tapu mi o go na Facebook even. Èn brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tu even. Mi kisi ala un boskopu, ala belbel san mi bel un, mi bel un baka. Maar vanaf volgende week bigin, mi e bel ala sma èn mi e seti ala den sani kon fu den luku san mi mus du gi unu. Èn dati o go gewoon door, èn maar dati o sa ini a neti yuru, den sma fu Holland o de ini a, fa den kari en, ini a musudei mamanten, omdat sei de, mi no man du luku satra moro, omdat mi e wroko satra. Èn tide sonde, na wan, un sabi, na wan familiedag. Èn mi abi a program Akomfo na wi sani. Èn dido mi no man du luku tapu a dei dati. Wel, mi kan du luku tapu, mi o teki a dei woensdag, mi kan du luku, ma o de lati, o de 7 yuru dyaso na mi. Altijd, want te mi opo a wroko woensdag, dan mi kan kon teki wan 2 yuru rust, dan mi kan go èn du luku. Den sma fu Sranan wan probleem no de, bika den de ini a lati yuru. A no de wan bigi sani, ma den sma fu Holland o de wan bigi sani, want kande tamara mamanten fu den a go a wroko. Ma so wan fasi wi o man du. Maar sma bel mi, mi ben taigi den bo bel mi baka, mi bo bel den baka, maar wegens wroko, mi o taki en plain, wegens wroko dan mi no man kisi a ten fu bel. A wroko disi de helemaal anders leki san mi ben abi na fosi, fosi mi ben kan taki vrij, vrij disi, bla, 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 no wan sma no ben de a lontu mi, mi wan ben de, dan mi ben kan wroko. Ma disi de moeilijk. Ma un abi pikinso pasensi, mi o bel un leki tide fa, tide mamanten mi bel wantu sma, wantu brada nanga sisa. Meki wantu snel bel. Èn dan mi o luku kande later te mi kisi a gelegenheid, want un sabi famiri musu wani mi lontu lontu. Ma dan mi o bel. So niet mi e bel fruku mamanten, den sma na Holland, te mi e rei go a wroko, dan mi e bel. Tamara mi no sabi efu mi de na oso, want mi no sabi efu mi e wroko tamara mamanten, want now den man de nanga 60 dei. Den man e wroko, ma mi no sabi ete fa a e sa. Ma so brada nanga sisa, un gi mi wan pikin pasensi, te ala sani sidon rustig nanga wroko sani, dan mi o lusu ala sani. Maar mi de, mi no libi unu, mi de. Un gi mi pikin pasensi, gi mi pikin ruimte, dan wi e du dati ya. Dan so mi o bari un odi dape na tapu Facebook, brada nanga sisa. Kon poti mi bril baka. Abi. Jennifer, odi, odi. Nita Koning, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Brami van de Vet dape na in Groningen. Odi, odi, grani, grani, lespeki fu a cadeautje. Lespeki Ricardo, moeder, Joan, vader, Karen, grantangi fu a cadeautje fu mi verjaardag, lespeki èn mi e taigi ala sma bedankt voor de felicitatie san un seni kon gi mi. Lespeki, lespeki, nanga sakafasi. Pardon, en dan hebben we Michael Acton dape, lespeki, lespeki, odi, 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 lespeki nanga sakafasi. En dan, oh. En dan kom ik wel snel makkelijk toe. En dan hebben we de Sound Schenkers, odi, ope dape na Sranankondre, Marsa Huishes, odi, odi, Marsa Huishes again, odi, odi. Dan hebben we, hoe hebben we weer hier? Missy Diamanti. En dan hebben we Jane, Molly, odi odi, Rosita, Missy Jan, lespeki sisa, grani fu a boskopu tide fu a fa den kari en, a geluid, omdat a plug, a stekker ben mopo uit a sani. Sharon Paus, odi odi. Veldwijk, Josine, odi odi, Marsa Huisarts, odi odi baka. Ja, geen geluid, ja, ik heb dat geregeld, bla bla bla, ja, Marsa Huisarts, ja. Jalop Fort, odi odi, Sterren Noord, odi odi. A nen dati. Sisa, mi no sabi efu mi anga yu taki, efu niet, seni wan boskopu gi mi, hè. Meki mi noteri en dati mi kan poti wan ten san o ten un bel un èn san un meki, sortu afspraak un meki. Mundo, Mundo dape in Rotterdam, odi odi, Roberto Carlo, Mundo, odi odi, met Willy. Brada Gilly, yere no, Archie, efu yu Archie, taigi Willy taki mi o bel en, kande tamara mi bel, fu seti a ten, hè. Ala sani o seti. Chel Plein, odi odi. Nienke Celine Hoogdorp, odi odi. Maureen Marcella, odi odi. Lespeki, lespeki. Anga sakafasi, anga ala grani. Steven Schaken, brada, odi odi dape na Holland kondre. Lespeki, lespeki, odi odi. Luciana Banel, odi odi. Cecilia Breinhardt, odi odi. Lespeki, lespeki. Melin Afusensi samen met Celine. Cecilia, odi odi. Maria Helen Nelsteen, odi odi. Lespeki, lespeki. Ya, grani, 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 grani. Anga sakafasi. Cheryl WJ Pauke, odi odi dape na ini. Efu mi abi en bun. Aruba, efu mi abi en bun. Jaila Klas Cairo Gambir, Lishon, odi odi, a famiri dape, bigi, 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 despa dape, dape, Cairo dape na ini, na Vierkinderen, efu mi abi en bun. Lespeki lebi, a dape Frans Cairo tu, odi odi, Milan van der Veer, moeder, odi odi. Oké, oké. Ya, a sani dati fu don fu meki sma. Oh, oké, ik heb nog nooit gezien dat iemand gaat liggen fu puru wan siki. Ya, a tori dati de, a tori dati de, a tori dati de. Ya, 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 ya. A sani dati a bigi tori, bigi tori. So a de, sisa. Evelyn Evi Lenger, odi odi, lespeki, lespeki, lespeki. Kon luku, Milan van der Veer, moi lady fu tide, grani, grani. Ya, grani, grani, Frans Cairo, moi tori, brada Gino, grani, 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 un alamala dape. Alida Magnak dape na Holland, odi odi, fa fu yu, ne, langa mi no si, langa mi no si. Ala sani switi dape. Moi, moi, moi. Makayla, odi odi, sisa, fa fu yu dape anga meisje fu yu, anga bigi meisje fu yu. A dokter fu yu. Lespeki, lespeki. Isa, Aisa, sani, Tilburg, odi odi, odi odi, lespeki, lespeki. Grani nanga sakafasi. Èn ala sama, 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 ala brada nanga sisa. Fanafu pikin, fanafu bigi, tapu Facebook. Mi e gi un grani nanga lespeki nanga sakafasi di un teki a ten. Anga den konfo fu unu di den konfo gi unu a grani, a lespeki, a sakafasi, a nana, a tata. Gi unu a krakti fu kon arki èn si a program A Konfo na wi sani. Èn brada nanga sisa, un no syen fu seni mi berichten. San un wani sabi, san un wani meki mi taki. Un seni den kon gi mi, dan mi kan behandel den, brada nanga sisa. Efu wan furu un kan seni kon, dan un kan behandel den ini wan ten. Efu wan aksi, wan aksi na leki fa eind fu a program, dan efu un seni wan bericht san un wani mi, un wani abi wan sani fu mi, un wani aksi mi wan sani, un kan aksi mi èn mi o piki unu direct tapu a pisi tori dati. Efu wan pikin dren, un kan poti en kon, dan mi a taki a dren even snel san efu Titi poti en ini mi ede, dan mi sa naki en kon gi unu na dorosei. Ya. Un no mus syen, brada nanga sisa, un no mus abi no wan fasi. Nee, nee, nee. Un no mus syen, a syen, syen, syen no mus de. Brada nanga sisa. En dan gaan we naar, fa den kari en, YouTube. Brada nanga sisa. Dape wi abi August. Pardon. Lespeki fasi, Virgil, odi odi, Jim Laurens dape, odi odi, Henry Duinard, odi odi, Milan van der Veer, moeder, odi odi, Freko, Freko. Freko, Freko, mi abi a boskopu gi yu, mi abi a tori san mi leg uit over a tori san yu aksi mi. Mi o bel yu, dan wi o taki a tori dati, maar niet vandaag. Olivia Ivana, odi, odi, Ivans, odi, odi. Devine. Geen geluid, oké, oké, dan bun. Shirley, odi, odi, dape, Shirley Eden. Odi, ope dape na Miami, dape na Florida kondre. Na wara presi dape, no, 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 we kowru dyaso in New York, New Jersey. Ma ala sani switi, switi, switi. En dan hebben we NM Bracy, odi. Mijn appnummer, brada of sisa, is 856 294 8807. Dat is dyaso, brada, sisa, efu yu si en dyaso tapu a bord, 856 294 8807. Dati na mi appnummer. Ya, Melvin Sel, odi, odi. Bayo, Bayo, odi, odi, dape na Frankrijk. Brada, fa fu yu, fa fu yu, ala sani switi anga brada fu yu dape. Lespeki, lespeki, mi si yu kari mi wantu leisi, mi sabi san yu kari mi fu. Wi o seti a tori, brada, mi o bel yu. Gi mi pasensi, mi o bel yu, a o poti wan ten direct. Yu ferstan? Fu a tori fu yu. O de neti yere, brada, o de neti. Wi o luku o ten, ma o de wan neti tori. Kande u de wan satra neti kon miti sonde, musudei mamanten. A so wi o man seti a tori. Èn brada, sisa, a so wi o du, a luku wi o du en, fa Nana Tata wani u du en, fa Nana Tata poti en fa mi mus du en now. Bika na Nana Tata tyentyi ala den sani disi. Taki a wroko fa mi e wroko now. De, ma a bun wroko ben so. Ma na a kon kisi wan conflict, tyari wan bruya even, taki fa mi musu seti, fa mi o du den luku gi unu. A luku a no wan bigi sani, ma na a yuru san, a tijdverschil tussen Europa nanga Amerika is nu 5 uur verschil, en dati na a tori now. Maar wi o seti wan tori, wan tori san no seti, ala sani no go bun, mensen. Ala sani no waka bun, Nana Tata sabi san a e du, a wan fu volg en, wan fu waka pacifiek. Dati wan. Bruya no de, no wan bruya no de. No wan lusu no de, no wan bruya no de san lusu no de fu en. Brada, sisa. Dan wi o go doro dape, dape. Ya, mensen, dan wi e go baka doro, doro dape. Peter! Dape na Holland. Èn na dati China no, dan vrouw de na a Holland. Karen van der Veer, Manu van der Veer, ya ben knap. Odi, odi, anga den tu meisjes fu yu. Grani lespeki, Wasim, ik moet je bellen. Mi sa, yu seni wantu sani kon gi mi, no leisi ete. Want ik bezig was om wat te doen. Maar Karen, mi o bel yu, kande tamara mamanten, efu mi go a wroko dan mi o bel yu, dan esma mi o bel yu. Maar wi o taki, want a sabi taki fu yu o teki wan ten. Maar we gaan praten, ya? Mi o luku den berichten fu yu dadelijk later. Dan, efu mi wan antwoord, dan kon taki mi wan antwoord, dan mi o beantwoord den. Maar het is beter dat we bellen, dan we kan taki zo vrij. Maar ik kijk even, ya? Hori pikinso pasensi anga brada disi. Respeki, respeki, oké? Meke Veldwijk, odi, odi, Tyron Sabayo, odi, odi. Osenike, Selina, Hoogdorp, odi, odi, Sandra, Palace, odi, odi. Kon luku mi no Abraham Tusma. Marion Dorsan dape, odi, odi. Sabi Marion ben in Curaçao, denk ik. Odi, odi, lespeki, lespeki. Efu mi de verkeerd, leki mi sabi. En dan hebben we Sandra Palace. Goedenavond. En we hebben Kwamina Schaken, odi, odi. Lespeki Lolita Gore, odi, odi, sisa, fa fu yu dape na ini Holland kondre. Sheila Klas, odi, odi. Orlando Steinbach, brada, fa fu yu, odi, odi, dape na ini België. Ya, den sma dape na België, odi, odi. Lespeki, lespeki, dan hebben we JL York, odi, odi. En dan hebben we TP something, something. Tipelik, mi no sabi fa a nen de, kon luku, mi poti mi bril, of mi kon luku san a fa a nen de. Sorry voor a nen. Maar laat me kijken hoe dat naam is. Tiplik G something something. Odi, odi, efu mi no taki bun, meki mi sabi, ma sorry fu dati. Lespeki grani nanga sakafasi. Oh. En JL York, odi, odi. Ya mensen, ala sma dape tapu Facebook en YouTube en Radio Guya Konfo. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, kon luku san kon ini even, bab, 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 bab. Maureen Michela, odi, odi, sisa, dape na ini Sranan kondre. Lespeki, lespeki. Brada nanga sisa, mi e bari wan bigi odi tide, tapu a sonde bakana disi, het was een prettige dag vandaag, wan moi dei, wan moi neti, pe u de. Now de un kaba dape, efu na Holland un de, efu a sribi un go sribi, of un go dringi wan pikin horchata fu kisi unsrefi, of un go smoko wan sigara, dan un kisi unsrefi, un taki nanga den ingi fu unu, of nanga den komanti, of den apuku, of nanga den bakru fu unu, un go taki, un go sidon taki nanga den konfo, no mu abi no wan problema nanga sortu konfo un e taki. No. Un brasa ala den konfo fu unu, un grasi den, un brasa taki ai. Meki mi go tapu a pasi san mi abi waka. Bika na a pasi dati mi waka. Efu un abi kiri fodu, brasa kiri fodu. Te yu e lespeki granimei, aksi pardon fu san pasa. Sonten a onkoloku dati den e poti a sabana, onkoloku di den e naki, onkoloku dati di den e kapi, kan de soso frede, ma un e aksi pardon te na nana, te na tata. Bika yu a konfo, wan libisama, wan konfo, a so wan fu kon a kondre, a so wan fu kon a kamandra, kon na wan fu tron wan nanga unsrefi. Un no de nanga degedege, un no de nanga tron, un no de nanga fuka. Bika na mofo e lusu yu wawan fu yusrefi. Brada sisa, a tori dati un mus sabi. Un no man abi no wan degedege, un no man abi bigi fasi fu noti. Te yu kon tapu yu leki libisama, teri yusrefi na fasi, te yu teri yusrefi na fasi, a so yu o teri hinki wan sama. Ma te yu no e teri yusrefi, dan fa yu o go ai, fa yu o go teri tra sama? Dan yu no sabi fa. Ma te yu bigin waka, teri yusrefi, èn abi lespeki tapu yusrefi, èn bribi ini yusrefi, dan yu o si fa yu o waka na a fasi fa Nana Tata tyari poti gi yu. Na a pasi san yu abi fu waka. Brada nanga sisa, a disi mi ben wani tyari kon na un fesi, taigi un fu tide fu a neti disi. Mi e bari gaani, mi e bari lespeki, te na Nana, te na Tata, mi e bari gaani gi ala den konfo fu unu, lespeki nanga sakafasi te fu wan, te fu tyin, te tu bigi mi e bari odi. Dan bari uku, brada nanga sisa, mi e bari odi nanga lespeki fu Nana, lespeki fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Un sabi wan sani san mi wani gi fu tide. Inki wan ten, yu mus sabi yu a wan pikin fu a Nana Tata. Ini wan ten, yu mus sabi yu a pikin fu den konfo fu yu. Ini wan ten, yu mus sabi taki yu a wan libisama, yu a konfo, yu a yorka, taki no wan dei yu mus denki abra dede. Yu no frede dede, bika yu leki libisama, leki konfo, leki yorka, no e dede. Yu ferstan? Dan inki wan ten yu mus prakseri soso prisiri. Prisiri anga lobi yu mus abi ini yusrefi. Yu no denki noiti sari. Awinsi fa a leki fa mi tide mi anga wan sisa ben taki. A taigi mi taki ala leisi a e prisiri, bika na so en mama leri en. Taki winsi wan problema de, inki wan problema abi wan lusu. Sonten e teki gaan, sonten e teki langa. Ma inki wan problema abi wan lusu. A dido dido, yu mus prisiri, yu mus lafu. Bika yu don anga fuka, a moro yu o kari tra fuka kon na yu tapu. Te fuka de, suku fu lusu a fuka. Sonten a insi a waka a syatu. Sonten a pasi langa. Ma noiti ini yu ten yu mus kon frede èn yu mus kon taki no, mi no waka moro, mi waka tumsi kaba. No. Bika sonten Nana Tata e poti yu tapu wan fasi, meki a e luku fa yu e go du. Fa yu e denki. Fa yu e denki abra yusrefi. Bika inki wan libisama tranga. Ma na denki san wi libisama e poti un ede, a so wi e go waka. A so wan libisama e denki taki inki wan sani san e pasa nanga en, na wan libisama, a wan tra libisama e du en. Of a wan konfo e du en. No, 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 no. No e bigin wan waka na pasi, a eerste pasi dati. Taki a wan konfo e du yu, of a wan libisama e du yu. No. Luku inki wan ten ini yusrefi san e pasa nanga yu. San yu e nyan, san yu e dringi, fa yu e waka, san yu e taki anga yu mofo. Bika yu e wisi yusrefi sonten sonten. Dan sonten sonten te yu e wiki, te yu e wisi yusrefi, dan yu e siki yusrefi sonten sondro dati yu sabi. Èn yu e poti yu ede na a fasi taki a sama du yu, a konfo du mi. Ma no so. A dati mi wani tyari kon tide a doo gi unu, meki un sabi tapu a laatste momenti disi. Dan so brada nanga sisa, dan mi e bari un alamala wan odi tapu a sonde disi. Un go restu ede den wan san mus go a wroko tamara. Un go sidon abi prisiri nanga yusrefi. Of anga den lobiwan fu yu san de a lontu. Of anga den konfo fu yu. A so. Brada nanga sisa, mi bari odi, lespeki gi ala saka fasi. Odi, odi, odi!